Lainingthau Sanamahi Thawal Kanglukki Maikaidagi Yankhaiga Humdoi Shuba Nongkrang Ihanbagi Thoram Pangthuklagani Haina Phongdorakli Ngasi Lainingthau Sanamahi Thawal Kanglup Arambai Tengol Shida Lilong Santipur Ima Imoinu Irat Thongnilup Lishu Club Lilong Chajing Lasak Lilong Arapti Amadi Lilong Chajing Apunba Maira Paibi Lupna Sinduna Lilong Irong da Pangthukiba Paugi Mifam Amada Wafam Asi Lainingthau Sanamahi Thawal Kanglukki Luplakpa Laisham Poreito na Phongdokladuna Hai Lamdam asida Ningthau Pamhaibana Palingai Matamda Kanglaicha Singbu Thamairamba Kaya Adubu Handoktuna Anam aha chuba singbu kokpinanaba haiduna kumja lising amaga chamapanga humdraga mari February gi tang taruk-tagi hauraga layoi khraba iningthau poraihanba okendrajikki matamdagi nongkrang ihanba gi thauramasi pangthoktuna lakhibani hairiba ipa ipu singna ibudo pakhangbagi minglen panduna sari sonkiba adubu macha masu oriba kanglaicha singbu puna sari Hanminabagi Thoram Ama oina lagliba February gi tang amada Lilong Turel Irongda Nongkrang Ihanbagi Thorambasi Pangthokadabani Maramaduna Lamdamasibu Nunga Yaifaba Tangdu Leitaba Kanglei Furup Ama oina Ireicha Kudimak Thoramasibu Saruk Yabinaba Hainasu Mahakna appeal Taurakli Sisi oina Nongkrang Ihanba haidana Hege Pangthokduna lakpa Iningthau okendrajikki matamdagi Aibadi Haukiba Inkumda Lishingamaga Chamapal Damari February Gitang Taruk Pairin Gitanin Numit Asida Laiway Kraba Iningtau Paray Handuna Mana Luching Birakanda Nongkrang Ihanbaje Hokupirang Tibadi Kariga Donge Hairkanda 1709 Adai the Gina Matang Matang Akuida Adu by Itilama Changakadagi 1729 the day Raman the lining Chichalaki Haidana Haidaba Mapam Impal Irin Anigi Punpam Lilong Irong Ainachu Kanariba Mapam Chita Aikuigi Adumaba Matamdugi Maichouching Amadi Lebaki Yaitong Kamdovaching Magi Sagai Salai Chingi Pibasing Punna Irupakanda Mapam Chida Ibudo Pakang Minda Nongkrangi Masa Pairaga Sariwa Saknanki Kariana Sariwa Saknaki Hairakanda Mapok Tari Lati Irupasak Laga Nong Hegen Kanglai Idam Chat Aribata Hanjinjaki Haidana Matamduna Sariwa Saknaki Adubu Hairibase Magi Mapuk Tari Lachi Iningtau Parayan Magi Matamda Shure Haidana Kangai Sina Takpira Matunda Iningtau Parayan Masha Magna Haidiba 1974 February Gitang Taruk Haiden Tanin Yumsakishan Michita Mukran Ihan Base Irup Nakibado Ihanba Hairaga Sari Kopaina Dr. Lakibani Hairiba Thoramji Kumsigi Wainadi Yankaiga Undoirak Suba Nongkrang Ihanba Oigadoribani Maramasina Hantaki Yankaiga Undoirak Suba Nongkrang Ihanba Se Hantaki Equigi Adum Lava Kangaisa Singi Wakalonda Topa Wakalon Ama Amadi Apunbagi Lising Ama Sagalak Lava Matunda Laindau Sanami Togan Kanglu Loinana Yamna Mapungoina Arambai Tengol Aduga Sida Lilong Santipur Hairiba Ima Imoinu Iratramilu Lishu Club Adagila Sak Lilong Chajing Punba Maira Paibi Lup Nachingba Ekoi Punna Kusam Narakanda Ekoi Punna Simin Narakanda Daki Nongkrang Ihanbasi Pangthok Sagani